Dihita ruas niwik 2 parudulata di tempat ni naposo bulung. Ruas niwik 2 parudulata di tempat ni naposo bulung. Botima.
Shalom, oras madita salutna, alanu ngadapot tikina, jumulo mahita martangiang nahom di bagasan roh tabe. Amin. Marede baita sia buku ende nomor 45 ayat sada 2.7 di ayat papituhon rap maita jongjong. Hite goarni bata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi parbadia, natumo palangi do tanoon. Amen. Patugijang ma tohanguna hamu ale aka harbangan, patugijang ma hamu ale aka pitu sia narobi, asa bomot raja ni hamuleoni, ise ulaning ni raja hamuleoni, ima Jahoba nagogo jala ulu balang, Jahoba ulu balang di hamusuon. Patugijang ma tohanguna hamu ale aka harbangan, patugijang ma hamu ale aka pitu sia narobi, asa bomot raja ni hamuleoni, ise ulaning ibana raja ni hamuleoni, ima Zaoba Zebaot, ibana do raja ni hamuleoni. Haleluya. Martangiang mahita, ale amanami jala di mata nami, namandok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami,
Ala disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus, napaluan hami sian dosa, dohot hamatean. Upangido hami, saipatiur jala rajai marohanami, marite to diparbadiai. Asa unang hu rohanami mida hamet metonnai. Urupi hami, asa laputada hami ibana raja nongroi. Si sobau ni sadok jol mana dilihat portibion. Amen. Udul maika. Marede mahita sia buku ende nomor 30 sia ayat pitu. Tangion hamuma pating di debata imana tarsurat di Filipi sada ayat 27 1-20 walu. Songonon ma didok. Asal tu barita nauli ni Kristus ma pau berhamu persoron muna. Asa wida dihamu dinaroi au manang ubege taring otuhamu. Tagan pada odao dope pabuan naot hamu jongjong di bagasan hasadao ni todi jalarap marukil. Marsada di roha maka porseo barita nauli. Tungunang maolo hamu pabibiaran yaka alo diagia ahape. Tanda ni hamaguan mai dinasida. Alai di hamu tanda di haluando jalasian debata doi. Ima saatna atom rap mangirogogo mahita tualupan ni debata. Hale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, magulaw na obat tepatik ni. Amen. Marende mahita siya bukuende nomor 433 ayat sada dot ayat 4.
Tato topi ma dosata nagulangi tualo pani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di manwa gijang hodo na patupahon na sesani dosa dihami halak na dangolon maritehite nami sai sahapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami leon matuhami tondim na bariai asa unang ganggu rohanami diasi ni roham alai asa hot rohanami maha porsyaon laho manggotapon nasa dosa dot roha purtibion asa upasat hami diri nami tuho gabe pelehan na mangolu jalan abadia maritehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringo tua sesani dosata. Isebe mangulawan akan napinilit debatado mamitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan Kristus Yesus do nong mate. Alai dada holani nong mulak mangolu do jala disyamun di debatado ibana mangodion hita. Asa ngapon mari debatana di gijang. Amin. Mare de maita siap buku ende nomor 514 ayat 1 ayat 5.
Tabege mahatani debata turpuk epistel di hari minggon imana nienet sian Yesaya pitu ayat 10 1 10 onom tajama marsikat sori tanda halonganan di hatu tubuh ni Immanuel akub ni didok Jehova ma mandok si ahas songonon Pangido sada tanda diho sian Jahoba debatam, pangido sian banua toru, manang sian banua gicang sahali. jadi nina si ahas ma dangolo au mangido asa unang haujuni ni Jahoba. Jadi nina si saya ma, ua tangihon hamu ma, ale pinopa misi David, dang dope sai hamu pauruhon jolma, dohot do debataku naeng lojaan muna. Dibayani apala Tuhani sendiri ma mangaleon sada tanda di hamu. Idama gabe-gabean mas sada namar baju jalat tumubuhon sada anak jala baenon nama guarna Immanuel. Mantega dohot situak niloba panganona, paima diboto mangbolokon najat, jala mamilit na denggan. Rap mahita. Aitagan so diboto dan anaki dope mabolongon najat jala mamilit na denggan. Tarulang matanohi nari rajaan dua raja na habiran. Ima sahatna martua doakan atu mangion hata ni debata jala na upiopsa. Amen. Tabegema kor ruas week 2.
Mari de mahita sia bukuende nomor 44 ayat 1 dot ayat 2. Taha tidakon maha porsiatai, songona ina tidakon idongata sa porsea di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea, di debata Jehovah, ido ama pargogona suatu dosa, na tumopalan dohotano. Au porsea, di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon isi Maria, na gabe-gabean sianton di perbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumau na bermik di panghuman 100 na mate tarpajal lo ibana di hau pinar silang na tua tubano ator dong ditanong na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahun tu siamun di debata Jehovah amanai pargogona suatu dosani disima ibana panunok sogo tutanongon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea, di todi perbadia, jaladong sada huria na badia huria atau pani halak Kristen akan na badia doho dia sesani dosa doho dia tai na mandok mulak mangulu do sogo dai ni halak na mate doho dia ngeluar na sudah amin. tabegema kor punguan ina Esther.
tikting di mingguon. 22. Salam. Horas madihita saluhukna. Dihamu nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatta. Tongon di hari Minggu las niroha sadarion. Marpungi hita madohoti permingguon di tikion. Suang songoni mana madohoti marhite online. Selamat hari Advent paupat tema dihita saluhukna. Tapuji madebata mardongan hamuliateon. Di saluhu pabahenan nanadenggani diaka parungulota siganupari. Nasai totong do diasi debata hita marhite aka pasu-pasuna. Na parjolo parmingguon. Goar ni minggu sadarion ima minggu Advent paupaton. Dohok topik tomu maibana na pinarbaga ni Jehovah atau sambuklah dia yang dijanjikan Allah. Torok nirua senama dohoti permingguon di tanggal 10 Desember 2022 godang na 244 halak. Na padua dana nasoran. Di basa-basa Tuhatta dosa danak poso-poso boru. Tu keluarga ni amata ian hutapea inang boru nenggolan. Nah di tanggal 14 Desember 2022 di Rumah Sakit Herlina Kota Sorong. Moliate madi Tuhatta sehat do poso-posoi nang doho natorasna. Na patuluhon ulau makatidakon haporsiaon non reguler sadario di permingguan tahun di patupa huriata do ulau makatidakon haporsiaon tu dua halak anak nang boru ni huriata ima na parjolo tu resniati situmorang seorang di tanggal 5 September 1920 sia jala tardidi tanggal 25 Februari 1910 ima borunia mata Kremlin situmorang tubuni inang tiarbina borumani napaduahon Jona Saur Panahatan Raja Guguk seorang di tanggal 10 Mei 1914 jala tardidi tanggal 26 Desember 1914 ima anak ni amang paber Raja Guguk tubuh ni inang Rakna Bengseria boru Siregar na paupaton parjolo Natal gabungan ama doho ina Huria Nasaret parjolo pinabotohom matuhita saluhut ina amani Huria jala marhite panitia Natal pasahaton hari Rabu pukul 15 manang jam 3 sore ria jalari tamahita madohoti ulaun gladi bersih di ingananon namangihut soso-soso muse taringo tua katok-tok ripe keluarga ati tungadong dope nanaing pasahaton di pasahak malangsung tu panitia laho manguru Desember 2022 dohok tahun baru 2020 akaulau di huriata nang nani uluhon ni huriata ima songon natar surat di warta mingguon palimahon koinonia padidion nabadia di pesta Natal paduahon tanggal 26 Desember 2022 pinabotohom matuhita saluhukna di patupa huriata do ima ulau padidion nabadia di hari pesta Natal paduahon tanggal 26 Desember 2022 dibaheni
ati tungadong dope nanaing sifat dohoti di ulauni di daftar homma tu parhalado jala dipasahak ma berkas persyaratan ima kopi akte kelahiran anak, kopi akte nikah, dan kopi kartu keluarga. Keluarga naung mendaftar naing majalo padidion na badia tu anak manang boru nasida ima. Na parjolo Selin Adriela Siagian seorang di tanggal 25 Februari 2021 boru ni amata Jonathan Margadda Siagian tubuh ni inang Judita Edelin boru Aritonang manang pahopuni inang situa boru situmeang sian week 5 hari 2021 boru niamata perlindungan lubat toruan tubuh ni inang terpilih ni week 5 napatuluhon bona situmeang seorang di tanggal sada menang alarma boru simajutak ruas ni week 5 paupaton Eri Rene Purba boru niamata Brian Ripaldo Purba tubuh ni inang Greti Sisilia Lembang boru situkir ruas ni week 3 na paunopon nungasahat hita di ujung bulan tahun 2022 on hita marlas niroha marpesta Natal Desember 2022 doho manomu ari tahun baru 2023 di bahini sadarion dung sidung titing huria tau duti tu ulaon pasahaton akasi palas roha tu saluhu akan nama kubasi huriata di bagas tahun 2022 on nani uluhon amang para tahun di huriata imang amang situa es si jabat inang bendahara situa boru siagiat na pasahaton ima uluan di huriata amang padita adar lintol bantobing MTH jala tua kagor-goar parhalado dewan-dewan nang seksi-seksi na dijauhon sia joloon asa mangarade maro huhu marbaris di joloon soso-soso tuhita ganuk ruas ni huriata taringo tuaka pilih bulanan keluarga tahun 2022 dengamma hita pasikopon di bagasan taunon suang songoni akaha muliateon pengucapan syukur nang doho akana asing dengam mata pasahat laho mangurupi aka program ni huriata tujuluanon namangihut amplop pengucapan syukur Natal Desember 2022 doho tahun baru Januari 2023 di tanggal 24 Desember 2022 di parmingguon malam sambuk Natal 25 Desember 2022 disagihon huriatama aka amplop tu saluhu ruas manang keluarga nang naposo bulung ni huriata ima tadalas ni rohata makamuliateo nakapasupasu ni debata tu saluhu na di bagasan satau bolonon di tahun 2022 on huhu laho manaripari tu tahun baru 2023 ima laho mangurupi aka program pakubasion di huriat tahun 7 warta keuangan minggu ini saldo akhir per 18 Desember 2022 huria 200.090.1
Rp19. Pembangunan Rp140.505.650. Pusat Rp27.250.250. Seding Rp6.416.000. Diakonia Rp740.210. Totong ma tapeop hatani debata natar surat di pasal menopat ayat onom namadok. Peleo kamu ma pelian hati gorang jala marhapo satu Jehovah maham. Moliate ma tapasahat tu saluhuk ruas donatur nang pemerhati nang akana asing nang pasahat to pelian hamuliateon pengucapan syukur pelia bulana doho akana asing tu debata marhite huriat taon sai di pasu-pasu debata ma hita saluhukna. Amin. Horas ma dihita. Marede maita sia buku ende nomor 38 ayat sada uhu tapapugu mapeliatan na parjolo persembahan sada A dot sada B. Harba
martang yang mahita. Dameni debatana sumurum sian saluhuk naroha. Imana mangaramoti hati-hati dohuk pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tadi. Amin. Horas padihita. Dia mau maname naname adong torop sopigaon ke ruas di hurian asot amang insinyur Edison Siagian narosen Jakarta. Mulyati amang di Haroromuna jala selamat datang di Huriata. Jala nasida naib baru sahat dobe malu akaise naing arti tadaan dung mula garejom makatai nangit-nangit tu nasida ate tapola hupat orang dia posisi ni nasida nuaing di harorun nasida atai ruas mana nasida narodi nganat tahun selamat datang mah dia jalalau sima di bagasan mingkuta sadarion hatani debata imana tersurat di surat ni Apostol Paulus tu Huria Rom bitusada mamuka sian ayat sada tolhas tu ayat pitu songonom mahu jauh au surat tinongos ni si Paulus naposo ni Yesus Kristus natarjo gabi apostel jalap pinapulik tu ulaon mamaritao barita nauli nasihat debata ima di parbaga-baga hian diaka surat nabadia marhite-hite aka panurin taringo tu anak na Yesus Kristus tu hatai natubu siap poparan nesi Daud ia dagingna naung gabi tadab anak ni debata na marhagugoon mangihutot todi nabadia dung hehe ibana sian hamatea sian ibana hujalo hami asini roha dohok tohonan apostol mangalopokon pangoloyun dihapor siau tu roha ni salhu bangso ala ni guarnai sian nasida donang hamu nadijo ni Yesus Kristus madapoton akka nahina holongan ni debata jala akka nabadia najinounai nadihutarom asini roha madihamu doho dame siat debata amatta nang sian Tuhan Yesus Kristus disima sahatna dihamu amanami nanami molonunga debata sumakap dalam nah dangadong nabui mangabeti kalau sudah Tuhan yang berencana tidak ada yang menghalangi on saya toktom doon marsaringar di Sipariota di ngolu siapa molo makatai rabdo takkan tua-tua ay somaldo holso anak kanok poso di ngoluna buhana maul situtudo mangaluluyak kaulaon buhana mau tudia nama buhana mau dan lain sebagainya jok doa kana tua-tua mangapuli suduk no poso songon hata nahu hatau nakin molo debatas makap dalanda dangadong na mga pete jalaido napatar marhide turpugon nang peso ditadda huria rom ise si Paulusi nang pe di bagasan hurungan Apostol Paulus didok rohani zolma mono nunga di hurungan Apostol Paulus dang boy beibana marbaritahu berita naulii pemahaman yang salah
Dangadong naboi mangabati parbaritaw naulii berita Injil itu tidak ada yang bisa menghambat kalau sudah Tuhan yang punya rencana. Salah satu contoh pemberitaan na pinatutupan ni Apostol Paulus ima na didok di ayat sadai marhite surat do Apostol Paulus pasahaton hata ni debata tuhuria na adong di Rom asa hehe do haporsiaun huria Rom hati hai marhite surat nang dihurungan surat perdana nang dihurungan parjamita manang padita WA berjalan jala tarida doi dingulut ta siapa rio ganu pari saya dong do tokto ngakadongan manongos renungan pagi renungan siang renungan sore melalui media sosial. Boy maboto otadang adok kapi pangabadi dinalaho patulus sosakap ni debata. Nang dingulut taupe dan ngadong nalaho mga batu molo nunga sakap ni debatado nanaing tolhas. Jala ido tutup berarti ahado narikot di sini. Panadayon unang ditiki di ulaon tajalo panadayon ade panadayo tu dongat tubuna panadayo tu hula-hulana panadayon saha tu ale-alena saha rodi parmusik dapat do panadayo deido dung di jalo panadayo non dang dingo be nang dipatadahon nani zoan nakin ya songoni manang dingulut tau dung di pasaha panadayoni marhite mudar do daging di Kristusi salpui dan tatada be isi Tuhani mulai mamusay mardalan ngoluon marungutungut ganu pari jala ido nanaing dohonon ni Apostol Paulus marhite ayat 2 saha rode ayat 5 tadahamu madebata Yesus Kristus nong mate di hau pinarsi lagi tadahamu unang dohonon hita hala Kristen hape dan tatadda Kristusi godang do hita madok jalan martangiang Yesus haleluya hape dang ditadda imana isi Yesusi tadahamu ma songo dia do rupa ni Yesusi di bagasan rohan ang pikiranmu songo dia do pabahenan ni Yesusi di bagasan ngolomu songo dia do pangulaon ni Yesusi di bagasan ngolomu luluy hamuma itu benar do di Matius 6 ayat 33 luluy hamuma harajon ne debata pasaton nama sude aka odeng Tuhan buasa didok mangalului alam mangalului jati diri ini hita di bagasan Kristus Yesus. Kita harus mencari jati diri kita sendiri di dalam Kristus Yesus. Apakah saya ini benar-benar orang yang percaya atau bukan? Apakah saya ini hanya memakai label merek sebagai orang Kristen tetapi tidak percaya kepada Kristus? Carilah dari jati dirimu di dalam Kristus. Molodung Jepang ise hita di bagasan Kristus dohonom ma dia onom sa rodia pidu asini roha madiha buasa didok songoni ala nunga Jepang ise doau di bagasan Kristus hola dame nama si ulah honok hola lasni roha nama si patupok olan halo mohon ni debatana ma si ulah honok dang lomo ni rohakku dang pikirakku dang rohakku ale lomo ni rohani debata dame na sumuru ido si ulah honota
ia dung Jepang jati dirita di bagasan Kristus. Alani ido mulak kita dia sadi. Asa ditadda huria Rom isi do apostel Paulisi ubatna dipatadda honi mana dirina. Au apostel Paulus na poso ne debata, na poso ne Yesus Kristus. Molo didok di hati Indonesia hamba Tuhan, pelayan Tuhan. Molo didok na poso tabudo pe, ya, na poso ne debata, na poso ne Yesus Kristus tabudo pe. Alanya ha, ay molo didok na poso bunga-bunga ni nguluad doi. Sian haposo onido tarida haulion ni ngul. Sian haposo onido tarida haulion ni parangi. Sian haposo onido tarida kemandiriani. Bui dope mengalio pendapat, bui dope mengajukan kritik, bui mengajukan segala hal. Ale molo didok hamba dangadong bui makatai. Holan na mangulahon na nisuru ni Tuhan na do. Ima perbedaan hamba doho na poso di hata-bata. Alani ido songon na poso ne debata tapatari daun hauliota. Dang nalaho si suru-suruan sabing hita alay uddo hita mangulahon hobar tu kemandiriat tabe. Mangulahon hobar tu talenta tabe. Tuhan telah memberikan talenta itu, lakukan. Tuhan telah memilih kita sebagai orang yang beriman, kerjakan. Dimanapun Anda. Isedo namak kiri. Ade, rosa da panggunggumi halak kita di Papua Barat Dayau. Jangan dong. Ade, tahu makirin, isi do makirin, asa adong halak bakat di Papua, jangan dong. Gariada na Zulu mula disuruh mangarat to hamu amang tu Papua marpikir do besol, alay ado, berarti debatado nasumakap dalanna asa adong disu, songoninang gabi panggonggom. Di luat persirahanon dipilih si anak kana porsei nagabi panggonggom di luat on manang nagabi kajati kapolres manang nagabi sekda nadia dipilih di bata molo nunga di bata marsakap dan adong nabuy mga bati tabereng tantangan di baga sa tikyo nang di hutat tao borat ya marlak kudo saray suku agama ras mulai mandaftar tu pegawai negeri di bereng do latar belakang siat dia doon ugama harum rasa harum marlaku do alani ido ubana ikon debatado si pangasahonota ikut debatado si patujuluhunota mana nga ape ulotte ido benna topik ni minggutta di baga sasadarion tomu maibana na pinarbaga ni Jehovah tomu maibana isi do ibana Yesus Kristus na pinarbaga yang sudah dijanjikan Allah Yesus Kristus juru selamat dan adong haluau ni halak Kristen hasing ni Yesus Kristus dan adong jala di bagasan epistel tanakim di do tu Raja Ahas pangidu masyad debata pangidu masyad Banuatonga pangidu masyad Banuatoru alaya hari Raja Ahas dan ujunakku debata jala hitape ikos ngoni unang taujuni debata unang taujuni unang gabililu hita ya marsai pikiran kita dan malu pitor tubuh do di pikiran tahun nani ula-ula ni colma unang lilu hita di sini maku haluani ya susah nguluta jok do halak madok dakya ho ziarah tu hinabur ni pungmu
gabi merlubba-lubba majol malau jiaratu hina bernyupung na asabui haseang ulura. Tidak. Jangan jadi sesat. Mololau hamu tu paridian ni na di hutamunai na di baligete paridian na hadui. Na molo maridin na pinoparna pitor jadi do gabi bupati gabi gubernur. Ninna dah rabinoto ya. Adong muse podang, adong muse tombak, hujur dan lain sebagainya. Jangan jadi sesat. Tetapi ingat, Tuhan Yesus Kristus harus tetap teguh dalam hati kita. Nang dihamu amanami, doina nami saluhutna. Godaan, cobaan semakin banyak. Bertahanlah. Tahun 2023 yang akan kita jalani, godaan dan cobaan sedang menanti. Teguhkan hati dan pikiran, baik suami dan istri. Jangan murah-murah cemburu. Karena itu saya ingin mengatakan kepada Anda, Bapak Ibu sekalian, jangan terlalu sering nonton film Korea. Ya, karena di sana ada juga perceraian. Di sana ada pertengkaran rumah tangga yang tidak damai-damai. Jangan. Carilah film yang bertengkar langsung damai. Ya. Membangun hati dan pikiran, membangun hidup yang lebih sehat. Ya. Jangan mencari perkara dalam hidup. Perkara kita sudah banyak, ya. Sudah banyak perkara kita. Perkara sering datang dari yang kita lakukan maupun yang tidak kita lakukan. Ya, sering datang. Jadi jangan kita menambahi perkara-perkara. Cukuplah perkara yang ada ini kita selesaikan sampai akhir hidup kita. Amar utak kita habis hidup dunia utang dobe kan, tang marnasai utang, unang be. Talesehon mau utang tai dosa tai tutuhani asa mangulu asa mertua hita di batama sileon hatu auni. Amin martanyang mai. Pinuji maho ali Jehovah di batanami di saluhut papahenan natung mace uli jalading gani. Di paruhai hodo hami sa'ro di bagasati kion. Tung dawodo ngolu nami sude saluhut na sian hasusaan. Sian panggul miton deko. Di leokodo petoktong di hami hasonang jala toktong mangulu di bagasa pakirimon na siakwe. Aido barita nauli na setoktong marsaringar di bagasan ngulu nami. Ido barita nauli setoktong napatubuh roha ng pikiran nami. Alani ali Tuhan. Upasak tami ma pamatang dari nanto dinami Tuho. Asa tugu-tugu mahami tuak kajapalan nalomahi. Dingulu na surasuda na pinaradim dihami akan aporsia. Jalan na sehot toktong. Di bagasan hasatiyaw uhud marhuduk ni roha. Diho adi Jehovah di batanami. Jalah humalawate dodohonon nami diho adi Tuhan. Di siala dinanong di Juho naposom anak ni Huriami nagabe panggonggomi di luar Papua Barat Daya di provinsi Nabaruan manguluhon madongani uluan provinsi Papua Barat Daya homana mangalihon habisuhon habistaran homana mangalihon rohasabang nang benget ni rohay asa tarulan ni mana ulaw nai di ulaw ni aka pemerintahan tinalaho manggonggomi hami saluhut aka ruasna na adong di provinsi Papua Barat Dayon imamata siagian ramoti nang muluna nang keluarga na sude asa luhu nani ulanay nagabi pilihan na manguluma dia dupam song-songoni nang hami na pungudison ruas ni Huriam di namarulupulup jalan marlas ni roha hami di nalau patubaho aka ulon pesta natal di Huriam totong ramoti ka ama ina nanaing patubahan ulaw ni
Ramoti manangah kasikola minggu nang maposo nang sun mangulahun-ulau ni. Asamar perbui doho denggan nang ngulu nami luhut. Nang dia kamarga naro di begas coromon. Napatu pahun ulau perayaan Natal pasu-pasu nang ngulu ni nasida. Toktong huida hami toktong do dipilihun nasida diri nasida tuho. Marningo salu hina denggan di basang. Jala mauliate nang dohonon nami tuho di siala naung di pasu-pasu ho. Aka keluarga. Jala dile pasahatto poso-poso boru di keluarga ni amanami hutapia boru nenggola ramoti manang nasida perbisuhi nasida di nalau pagudang-gudang poso-posoi asa gabi boru nahasia di keluarga nang terlumubi dia dopam pasu-pasu manang akan atoras nalahu pasahatto nak kada dana tuho mar di bagas joromon di nalahu majalo padidion nabadi asa toktong marhabariong mangulu niya kana porsiay jala gabi parjabber di hanguluan nasura sudah gabi bilangan matutu warni nasida di buku hanguluani jala dapotan halu auni pasu-pasu manangak kana posom dari bagasa tikyon dinalaho manjakkon makatiddakon haporsion ni nasida di hoali Tuhan dinamalu mangalua manasida siapa kakungi asalam tang matoras jala matubang ngulu ni nasida di bagasan leon roh habisu wadame nang habistaran nasiakui dinalahu mangalugahun ngulu ni nasida ganuk marsada-sada di hanguluan musay asa toktong pakyom mu nasida dinalahu marbarita nauli o Bartolomo do asini rohami suang-suang ni nang disaka salu utak kerwas ni huriam napasahat to nakapilian na tuho pasu-pasu may asa go akadami go akasunang ni roha di parnguluan niya kana porsiay yadung dipasa nasida kapilian ni nasida pilihan hanguluan pamatang tagi nagtodi marhite-hite Yesus Kristus Tuhan namin amin. Marede mahita la suhut papungupelian pilihan 2 tu pusat nang pilihan aksi 5 menit tu dana kas diakoni kuria.
Tuhan tahu tusi Morojo Honi Tuhan akan roar di pusta di mana sini rohana harus aku Tuhan bisa si bayiasi jalan sahabat di jalan kadilobusi yoho tali baik Tuhan tahusi morojo di Tuhan akan Tuhan Yesus dipakulini sarune lawanomu Tuhan yoho tau dimai Tuhan kalau tusi mororo woni Tuhan akamu Dihamu amanami inanami nuaing masuk mahita tu ulon maka tidakon haporsiaon tu dua anak ni huria alani maride mahita syed bukwede nomor 140 ayat sada lausrimma jongjong hamuna dua.
Mari hite-hite guarne debata ama anak do tondi perbadia. Amin. Alia manami amanina senatar guar ama di banu gijang do di tanoon. Setangihon matang yang namion jakkon maak kadak danakon gabe yanakom. Asi maroham lehum matod di perbadia itu rohana sida asa gabe sisianmu nasida rodi saliling nililing. Molotung na hurang pabahenan namin na salaon tu nasida say samay say unang matargasit nasida jala unang luas mago manang isi siyan nasida binayin ni pangalahaw nami asi maruham saha tutangammu manasida marhide-hide anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jongjong ma natoras manang mewakili. Hamu ale natoras nida danakon. Dida hamudo yanak komuna haholongan nero hamuna jongjong dison. Tama jumolo madok mauliate hamu sadarion tu debata ala nisude asi nirohana nasalau. Ai di pangulu do nasida rasi rasa nuai. Jalasanga di boto nasida hata ni debata dohot dalan tuhangoluan. Alai tamado ingotomuna sadarion akka pabahenomuna tu akka anak komunao. Aidang dileot demata akadak dan aku tuhamu asa adong dongat-dongat muna mangula ulang sabing. Alai asa ditugu jala diajari hamudo nasida mangyuton hatani demata. Ido uban na dilehu. Ditangya ko kamudo ganupari yanak komunon naselau. Asa unang mago nasida. Molo dihayilalahamu. Nuaing kurang ni pabainamuna taringo tu akka yanak komunon. Tama uduk kamu ma tu debata manopoti salamuna. Hamu akadak dana. Nahina holongan ni debata. Nano jongjong do hamu nuaing di jolo ni debata. Nama mereng torus tu bagasar rohamuna. Do di jolo ni huryo. Nunga diboto hamu lomo do sogono rohani debata. Dang tarbahen hamu be marsidalian. Sogo diari parumani molo ingot rohamuna diak kaari ningulumuna nang salpui tama madok mauliate hamu tu debata ala ni sudi asi ni rohana jala molo diingot tamu akka pabahenamuna nasoture imaneang do langgus ni rohamuna tu natorasmuna rodi saluhu dosamuna tama marsak be hamu sadario marningoti buan hamu maluhuk na tu Tuhan Yesus asa disesai ala de mudarna na usai humok pardosa na manopoti dosa alai pauba hamu marohamuna uhud puka hamu maparangi na baru ola ni sadarion asa dalan namuna dalan naguguti na marhapatean Tuhan uluan sisa liling nililing na. Amin. Hudul mana toras atong alusi hamuma nahus kunon tuhamu di jolo ni debata do di jolo niak kadongan napung dison di parhatu tu rohamdo hatani debata na ginuruhommu naselau olani do dalan tuhan uluani alusi hamuma di parhatu tu rohakku olo doho sian nasaroham tu mudalho saluhu dosa jala olo doho tu jolanon mangyuton hatani debata ro di hasusuda ni bohalmu alusihamuma olo doho makkanguluhon haporsyaon nasitongi nahina tidakkon ni huria Kristen Protestan songona tersurat di padan narobi do di padan na baru alusihamuma atau marpadan do hamunuai do debata nabadiyai di jolo ni huriaon tung unang osehamu say burzu mahamu marningot saluhut nai asalam hot haprosyom muna martang yang mahita alia manami jala debata nami suruh maton di perbadia turuhan amebe marhide-hide Tuhan Yesus Kristus
Huleon hami marohanami bain inganamu olak nyoro di saliling-ililing. Surat ton jala sahabi matusi sudi naung huloi hami. Sai paujung maulau napinuk kami di bagas rohanami. Ramoti mahami sesudina unang tu hamaguan sugut manangise sian hamion. Togu jala iring-iring mahami ganupari. Asa sahat hami tuanguluan nasura suda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atau hati daku kamu majolo hapor semua. Romaham tujolu. Jona saur panahatan Raja Gugu. Hata ni debata nagabi hata hanguluan ni haporsiommu di mana tersurat di poda bidu 10 ayat sia rohani jolma marsakap dalanna alai Jehovah do patotu lakana saya berjumah orasi rasa mate dungile honokku matuho tuppal hanguluan parangion mahatani debata nagi nurun mi ai idu hanguluanmu. Jaluma pasu-pasu sian tuhatta debata amatta don sian anak na Tuhan Yesus Kristus do siat to di perbadia sai di dongani maho maralohon akan ajat jala sai di togu-togu maho patubau nakaulau nadumenggan. Amin. Atasi paingot Tuhan uluan haporsion ni res niati situ morang di mana tersurat di Oda bidutolu ayat 5. Marhaposan tu Jehovah maho sian nasaroham jala unang marpang sadian ho tu pikiranmu sadiri saya berzumah orasi rasa mate dungi lehonok kumatu ho tu palhanguluan parangion mahatani debatana ginumi ai ido hanguluan. Amin. Jalom pasu-pasu siat Tuhan debata amatta don siat anak na Tuhan Yesus Kristus do siat to di perbadia saya didongani maho maralohon nasa najak jala saya dipargugoi maho patubau nasa nadikta. Amin. Jongjong mahamuna dua. Hamu akan apinar hamaul ne debata. Nungga gabe dongan sahuria jala dongan sapanganan hamu mangatto perpadanan nabadiye. Na arga situtudo hamu ditobus. Unang holoy hamu bedosa do sibolis. Ramotan ne debata do hamu maralohon pangagui. Asal matoktong rohamuna tu ibana. Jala to gihonon na do hamu masuk
Tuharajau Banua Gijang Martangiang Mahita Alia manami nadi Banua Gijang asima roham dinasida akan apinasaha nuaing tuho saya ramoti manasida marhiti-hiti to di perbadia saya pahot manasida di bagasa badan naung niuluan nasida nakin saya perbadiai manasida di bagasan hatam asatarida ha porsion ni nasida tujulanon marhite-hite parange nadigan amin hudul maham nuaing sahat mahita tu ulon na parpudi di mapasahato nakka silas niroha tuakka dewan tuakka ina na mabalu do akka amatta na mabalu tuakka anak na sopot somarama sopot somarina tuakka na marsahit tahunan. Jadi untuk anak yatim piatu kedua-duanya yang tidak ada, kalau masih ada bapaknya, kalau masih ada mamanya, mak mohon maaf kami tidak akan panggil dulu sebab yang yatim piatu murnilah yang mampu masih diberikan huria kepada mereka. Semoga menjadi kesukaan bagi Tuhan. Alani masuk mahita, marede mahita, sian buku de nomor 544 ayat sada. Shalom amanginang Horas Marita Diakonia na dipatupan ni Huriatta Sadarion Ima tu janda duda anak yatim piatu dohot tuaka nasakit menahun dia salani amanginang do tuita saluhna molo hugora kami Guarna Victor Romahita tujulu na perjulo sian wiksada Nyonya Tobing Boru Sitorus Opo Tania molo adong keluarga buitong diwakili na padahon amang El Simajuntak Exdo na patuluhon Nyonya Sibarani Boru Sipahutar na papaton Nyonya Batubara Boru Siregar iya tu perhalado lingkungan asa diperahon isedo ruas tanarwate molosoro asa tapataru tu bagasnya sidang
Nah berikut sakit menahun Bapak L. Simajuntak S2 juga. Ya, di week 2 sakit menahun T. Sihotang Boru Tapu Bolo. Nah berikut anak yatim piatu Tigor Panjaitan. Anak yatim piatu Tigor Panjaitan. Wiktolu Naperjolo Nyonya B. Siahan Boru Tambunan. Nah berikut Nyonya Bagariang Boru Manulang. Nah berikut Nyonya Situa Sinaga Boru Siagian. Nah berikut Nyonya Pasari Nyonya Pasaribu Boru Siagian Dr. Parida. Anaknya yatim piatu Nadine Boru Silalahi. Week 4 Nyonya Dolok Saribu Boru Manuru. Week 5 Nyonya Tobing Boru Manuru. Nah berikut Nyonya Nababan Boru Sibarani. Nyonya Nababan Boru Sibarani. Nah berikut Bapak Mangatur Simajuntak. Nah berikut Situa Y Boru Situmeang. Nah berikut Nyonya Simajuntak Boru Simatupang. Nyonya Simajuntak Boru Simatupang. Sakit menahun Nyonya Sibarani Boru Simajuntak. Amanginang Abia Adong Naso Nigorahon Alai ima nabui dapo nami songo perhalado ai beadong buido di pasahatu perhalado wik. Ya, rekaima pertikiat tomang perdita. Sotong salam memahami hita dison diakoni sosial huriat tado satu hamu yang itu nang tua kana marsahid otik sosadi nabi nasa ni huriaon las marohata mancalosa butima.
no también ya me cusare de perwakilan orang dudunan no aku mau nak tempat orang diam. Ya. Boleh ada mah. Wih mau dulu lah amanya. Nah berikut amanginang pasahaton ni huria ma si palas roha tuakka nadoho makubasi di huria na perjulu untuk situa 10 halak situa persiajar 4 talak di wakil hamanotu parartawa. Nah berikut tu Dewan Marturia Dewan Koinonia Dewan Diakonia apa camang asa tu parartaon napa pituhon tu bendahara tu seksi musik majuma perwakilan sahalak seksi musik tu seksi slide tu seksi sound tu sasapo ya dipercepat. Kepada Bapak petugas kebersihan gereja ya lekai mati kitu amang padida diamu amaname inanami luhutna dang apala huzo hami be genuk marsada-sada aka seksi na adong di Dewan Natului Dewan Koinonia Dewan Marturia Dewan Diakonia ketua Dewan Iman non napasahaton si balas roha tuaka seksi-seksi alani dengan mahamono makatai dohot ketua Dewan asaris otik sosadia nabi nasa ni huria songok gowarna ima si balas roha lasbe marhat taman jalosa budima Sada-sada. Saksofon dangan pro masa tamang muda ya. Mulia tema di hamu amanami nung amarhobas sita di bagasan asatong bolonon madongane hame di huriau plus marohata di batama madongane hamu butima mulak mau
nungasun sudiaka ulot tadi bagasatikyo dihamu amanami inanami taujungi ma acara permingguata di bagasan sadarion marhite ede nomor 544 ayat 2 lausrim mahita jongjong. Ali di bata amanami na di bono gijang hodo haruruan ni saluhu silelehon na dinggando nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na leon mitu hami pilan nami tuho say jalo may gabi uab na husus di jolog. Pasu may jalara muti asa huparasyak kami pilanon pati bono na rajom murito ngatungan ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite to di masalamu tadahami gudang ni silang leon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate Tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani leon manami na di bono gijang say pinarbadia magwarmo say ro maharajan mo say saut malomo ni roham di motongon songon na di bono gijang dosa nami so panesan nami di dosa itu pangunjunan palua mahami sian pangago sadame jalo ma pasu-pasu siat Tuhane di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama di sodako Tuhan debatama buhina Tuho jala asi maruhana midahu di ropako Tuhan debatama buhina Tuho jala di pasar hommadamena tuton dim Oras madihita salutna
malua marpoto masuk ade. Jadi abu hita marsi jalangan ama marsi tadak kita yakan aso tatadak bamoladong sading na di lebung na ijalang dah sotung ilau si